Hello Malawi, ine ndine Igwe Entertainment amene ndakhala ndikutanthauza mafilimu kwa nthawi yayitali. Koma mafilimu ndikudziwa kuti madera ochuluka mafilimu amakupezani mochedwa. Ndenda kupezerani njira imene mafilimuwo mudzapeza mophweka mosavuta yayi. Kugwiritsa ntchito foni yanu ya m'manja ngati kapena tablet, laptop ndi zotheka. Chimene mungapange ndi ichi: gulani bando yanu ya intaneti. Mukagula bando, tsekulani YouTube. Mukatsekula YouTube, lembani pa YouTube paja kuti Igwe Entertainment. Mukalemba Igwe Entertainment, ibweresa chithunzi ya Igwe. Dinani chithunzi icho ikutsekulani mafilimu onse amene atuluka kumene. Downloadani filimu iliyonse kumeneko, wonelani. Komanso filimu ngati yakusangalatsani, muyika comment. Muyika comment, mupanga like, kuoneka kuti zinthu zakusangalatsani. Nanenso ndidziwaso kuti ino chinthu chakusangalatsani, mundilimbikisa kuti ndipange filimu ina panjira yopanga like, pika comment, zimene zikufunika. Komanso sikuti ndizolipirisa kuti ayi mukaidina filimu yo basi ndifuna ndalama kumpamba kapena ya romane iyayi. Pamene mwakula bando yanu ya internet, chiliyonse mwathana nacho, filimu muitenga, mugawira winalesa amene mungafune ndi yanu filimu imeneyo mwadownloada ndi yanu, mwadownloada ndalama zanu, palibenso kunesa amene adzakufunseni kuti filimu imupezeka nayo bwanji, ayi ndi yanu imeneyo, mwayidownloada. Downloadani monga mmene ndanenera, mafilimu onse akumakhala pachani pa YouTube. Lembani Igwe Entertainment, dinani pamene muona kachithunzi ka Igwe kaja mukakadina, ikutsekulani mafilimu onse a Igwe. Musankha imene mukufuna. Komanso ngakhale filimu imene sidatuluka, imene idzatuluka wiki ya mawa, ineyo ndikumayiponya pa internet, ndikumadzadikira mande kuti lidzafike ndidzayitulutse filimu. Ine mukudziwa mande ndikalekale, ena ndimafuna muzipanga business yanu yotentha yabwino. Musadikireso za mande. Lachiwiri, lachitatu, lachinayi, masiku amene wamudzero walowa kumaona Igwe aponya chani. Kumayesa kuidina filimu chakuona kuti ndi yanyuwani. Mukapanga choncho ndekuti muona yanyuwani kuidownloada, yanyuwani kuidownloada. Ikamafika mande ija ndikamatusa mafilimu aja, kaya mmakhala ku blanda yaka ndikunzuzu kaya ndikuti mupeza kuti filimu ija muli nayo kale, filimu yoti mwapezeka nayo kale. Kani yake ndimene kani yabwino Amalawi, yabwino yosangalatsa. Zinthu zikuchitika m'Malawi mwathu muno, zinthu zimachitika maiko ena, koma kunoko ife tafuna kuti technology ija ikhale yotsogola yabwino. Kaya muli ku John, nonse anthu aku John musavutike kuno kumayimba phone hello, hard drive ndifuna tumiza hard drive kumene muchedwa nazo basi choke ku John idzabwere kuno idzatenga hard drive ipitise ku John zochedwa. Lowani pa YouTube, lembani Igwe Entertainment. Mukalemba Igwe Entertainment basi mukadina muja, mukadina kachithunzi ka Igwe kaja, mafilimu mupeza chimulu cha mafilimu ena kuti sanatulukeso ndikutuluka komwe. Pali mafilimu ena amene napanga mwina 1 mpaka na 6, pali 7 ndi 8 mulibe. Sinatuluke, simunaipezeso, simukudziwaso kuti mudzayipeza litiro. Mwakisazo filimu ya Balemi ena mulibe. That's mafke. That's mafke. Inaki Mwendo. 55 Moses Maga. Kadwera ndikwenda kupanga kwezi. Alex on the beats. Mapuke ni mama yeye. Mapuke ni tamiso ni mama. Pangani ya kisamba wakatundua. Pangani ya kisamba wandaka tunduye. Mapuke ni mama yeye. Mapuke ni tamiso ni mama. Pangani ya kisamba wakatundua. Pangani ya kisamba wandaka tunduye. Unikango, pakadipa mikango. Umboni, kankani ya disamba iwo awa ndi
wakatundua Pangani ya zisamba wanda katundu Mapukeni mama ye Mapukeni tamiso ni mama Pangani ya zisamba wakatundua Pangani ya zisamba wanda katundu Mulenga nalini cholinga kuti mwina tandize zikoli Mkani ya zisamba awa wanda kamuna ye Ndingo vomeleza kuti ya wadi kuti ndi baba lawo ye Alindi mangwala chizondo no mapamu chindoko Yeah, tingo vomeleza awanda kamuna Tingo vomeleza kuti ya wandi mashini Chifukwa chimene tikunena ba kuti mwina makaino muziwe Chifukwa mangwala wasiyana ali nawo Yeah Wow Tingo nena kuti ya wawanda tipapala wo On the beats. Asinyanga enanu ndino wakuba mukumajela musina la babalao mukumajela musina la mapukeni mukumayala museumu simangwala tano mukumayala museumu ana mpepo anu mangwala liwombo ota nshito o mukumabela simaiwa zota nshito o muli yale muli duwe muzingo yalika basi koma mafukene simunga mute muzingo pepesa basi koma abala wodi mashini muzingo pepesa basi koma abala wodi mashini ibabalao muntu nkulu nditu yokoda mafukeni simunga kwanise ibabalao muntu nkulu nditu yokoda mafukeni simunga kwanise Mapukeni mama ye Mapukeni tamiso ni mama Pangani ya zisamba wakatundua Pangani ya zisamba wanda katundu Mapukeni mama ye Mapukeni tamiso ni mama Pangani ya zisamba wakatundua Pangani ya zisamba wanda katundu Panganiza mitengo amakwani tale Panganiza mangala amakwani tale Tamangani kulilonge kwa nkono Malawi Kaya muli kupwita ni kukongo South Africa Bwela ni kumalawi Malawi Kodi mugu jedu abari Uyu ni singanga Yokwapana singanga ose Uyu number 1 Uyu ni professor Pangani ya zisamba Zitamba ndiye kunyumba kwake Ni masaga Afiri mujenjere Bili ya mafukeni yo Ili bose Bili ya mafukeni yo Ili bose Kumbali ya mangwala Huko ni kujikweza Kumbali ya mangwala yo Huko ni kujikweza Njoge ya tunga yo Njoge ya sato Kaya mufuna ndondocho Hali naso Kaya daga batwa Hali naso Kaya banjalo futa Hiye matandisa
pachama nina kuti ndakusokosera mkulinga utamva komanso ulenje umasimba wako ine tunisankhulekena kalikonse lolani kuti Dr. Makoloni asimbe ulenje wawo kuti Zina langa ndine Dr. Makoloni mwana wa Abiti John kutokera kumakanjira boma lija la Mangochi. Ndimathandiza mavuto osiyana monga BP, sugar, nyamakazi, zotupa za mmimba. Komanso mankhwala a business kuteteza chitaka, chikoka cha business. Ngati mukusowekera mphatso ya mwana mbanja, kuyitana okondedwa ngati adachoka mkazi olo mamuna. Ambiri mwakhala mukupanga business yanu kutuluka imvi mmutu koma mpandolo nyumba osakula ana skilini kumakaonera kwa aneba. Ndilini mankhwala aja achikwama wallet komanso ndili ndi nsendawana nthunga nkulanchenche. Ambiri mwaenda kwa asinyanga osiyana pano pa chikhulupiriro choti kuli mankhwala achikuda ku Malawi kunoku chinakuchokana. Ndipezeni ineyo mwana wa Abiti John ndizakuthandizani pompo chikwama wallet chanu chizayenda. Komanso ngati mwaenda kwa asinyanga munatenga mankhwala mnyumba azinthu zosiyana sizikugwira ntchito kungokhala ngati mukungonjezeratu vuto likungokula. Tatengani mankhwala amenewo mubwere kwa ineyo Makoloni ndizakuthandizani mankhwala omwewo azayamba kugwira ntchito pompo. Ndimamva chisoni kwambiri azimayi munavutika kupanga banja ndi amuna anu kumapeza kuti mumavutikira limodzi. Pano amuna anu zinayenda akusiyani mnyumba kukatenga hule kuyika mnyumba. Ine ndikumakhala odandaula nthawi ndi nthawi. Bwerani ndizakupatseni mankhwala ona kuti amuna anu akhazikike asiye zimene akupangazo. Komanso ndikuthetsa ugokipa kwa azimayi. Zimakhala zomvetsa chisoni mayi kukaona kwawo kopanda china chilichonse koma abambo kwawo akuthandiza. Ineyo panopa ndikuthandizanso azimayi kuti achite bwino kudzera mmankhwala. Ugokipa ukuthelera azimayi kungolandira iyayi. Ndiso ni mankhwala amene ndimakupatsani ona kuti inunso muzitha kuchita bwino. Kasi mukupanga business chikwama wallet chimene chimayimira mamuna kapena mkazi wina aliyense ndimamuthandiza. Ndikunena pano ena pamene mukundiva mukungoti munake asinyangawo zimene akukamba ndizosalongosoka iyayi. Tandiyesani tu ine Makoloni wakumakanjira boma lija la Mangochi dokotala wakumudzi. Tandiyesani nokuti musiyanitse ndi madokotala ena onse amene mwayenda amati chuluke ndi wanjuji umaloza imene yakuluma. Ndikukhulupirira kuti pano patikuyankhula pano asinyanga ndi ambiri angoti mbwewa koma pali ana asinyanga ndiye pali asinyanga ine ndiye head komanso ndine mphunzitsi. Ngati asinyanga mukufuna kuphunzira nkhani zokhuzana ndi chikwama wallet ndipezeni ineyo Dr. Makoloni ndizakuwuzeni kuti chikwama wallet chimakhala kuti. Pamene ndikuyankhula panopa ndikabangula chonchi ngati ine mkango wa asinyanga angakhala asinyangaso amatenga zikwama zawo ndikumathamanga kumabwera kwa ineyo Dr. Makoloni. Ndimathandiza wina aliyense kuyambira nsinyanga angakhale munthu amene wavutika pa mavuto ena aliwonse ndimamuthandiza. Mwaberedwa katundu wanu amapezeka pa 20 pa 72 hours amakhala kuti katundu wanu watani waberedwa. Ulimi ya beti ndimapanga mankhwala a beti amene mukufuna bwerani ndizakuthandizeni. Komanso ambiri mmafuna muziwena ma promotion ndimathandiza mankhwala a promotion. Anthu mufuna muzipita ku John opanda passport ndipezeni. Chimene ndikupangira zimene zili nchani kwathu kunoku ntchito ndiyovuta koma achinyamata mukapita ku John kuchako mmapita kokapeza mipamba. Kokapeza mipamba kuchako zimakhala kuti zinthu zanu zayenda. Mukateno mmabwera kunoku muli ooneka bwino. Ndiyeni mantumiza so munthu kupita ku John opanda passport zikutheka kwa ine Dr. Makoloni. Manambala anga ndi awa 092 02 59 4 2 na 7 kumapeto 092 02 59 4 27 kumapeto 082 95 95 6 mafili awili kumapeto 082 95 95 6 mafili awili kumapeto.
mukatero mwandipeza ineyo Dr. Makoloni mwana wa Abiti John kuchokera ku Makanjira boma lija la Mangochi. Sini opambana ni Mulungu, koma Mulungu uyo ndi amene adatipasa ntchito imene kuti tikhale ngati ma servant okutumikirani ambiri. Pamene mwandimva chonchi tatengani manambala amene muimbe komanso muthamange mubwere kunoku, kaya muzafuna kuti muzaone pa gilasi ndimakuonetsani, kaya muzafuna maula ndimapanga, china chilichonse chimene mwafuna inuyo ndimapanga. Ine ndi Asing'anga enawa tikusiyana zinthu zokwanira zitatu. Ine ndimakuonetserani munthu amene adakupangani chipongwe mmamuona kudzera pa gilasi, komanso chikwama waleti cha ine chimakhala cha pompopompo. Sizote mukapange izi ayi, ine zanga ndi za pompopompo. Komanso ndimakansiya ku John munthu opanda passport 30 minutes zimatheka kwa Dr. Makoloni mwana wa Abiti John kuchokera ku Makanjira boma lija la Mangochi. Zikomo kwambiri nonse kumene mukundivako, tangoimbani pa manambala amene wawa, mavuto anu atha, mthandizi wabwera, president head yemweyo, komanso mphunzitsi wa Asing'anga yemweyo amene akuphunzitsa wina aliyense amene mukuona akuyendayendawa kokaphunzira kwake ndi kwa mwana wa Abiti John. Zikomo kwambiri. Zithe zobusa zimenezi. Siya. Sukwenera kuyika mantha pa ufumu umenewu. Ndakhala ndikukudikira iweyo. Ukufuna ufumu eti? Ine ndikufuna moyo wako. Ukufuna zinthu zosatheka. Eya. Palibe chilichonse imene chikukhudza kuno kufumu. Ndipo chilichonse imene ukufuna sungachipeze kuno. Ndiwe ndani kuti undiletse ine? Tiye tione kuti uli ndi chani. Ine ndikufinya iwe mpaka na ufa. Ine ndikunyenya nzanga. Sindichotsa moyo wako. Ndizikuonerera. Ukufa pang'ono. Ukanamvera malangizo anga, zonsezi sizikadachitika. Koma iwe ndi bambo ako munasankha kutsata njira zolakwika pa moyo. Pano tsopano kufuna thandizo langa. Palibe chimene ungachipeze mwa ine. Usankhe zochita zako mtsikana. Monga nanena kale, usamalimbane ndi wina aliyense amene ndamulodza. Kupandapo udzalimbana ndine maso ndi maso. Shata, obayi ndosalakwa pa nkhani zonsezi. Musiye ameneye. Ndizipita naye limodzi.
ndibwera kuno mawa dzuwa likamawala. Munyamule mfumu yanu mukayike m'manda. Ndipo sindikufuna kumva phokoso lililonse lokhuzana ndi nkhani ngati imeneyo. Mufalitse uthenga wanga kwa wina aliyense kuti mawa ndi tsiku londipanga ine kukhala mfumu. Chamuchitikira ndi chani? Ndi chani kodi? Chamuchitikira ndi chani? Shata anali ku Paris lero. Chani? Nkazi amapanga chani ku Paris? Hey, ndi mulandu kuti nkazi angopita ku Paris osayidanidwa. Akazi osana bado mofanana, koma pali ena amene alopambana kuposa akazi ena. Shata sikuti wangokhala nkazi. Chimwene wanga anapita ku Paris ifa ja iwe. Pano wamubweretsa atangotsala pang'ono kufa. Umene langothokoza milungu kuti ali ndi moyo. Ndeno tipange bwanji pamenepa, Chona ndikufuna chimwene wanga akhale bwino. Ndi zinthu zovuta kwambiri kuzimvetsetsa. Cheta ni munthu yekhayo amene angamubwezeretsa ameneyo. Mudzi uno tsopano uli pa chiopsezo. Pa chiopsezo? Ukutanthauza chani? Mudzi uno kuyambira mawa uyamba kulamulidwa ndi nkazi. Ndipo tikonzekere kuti zoopsa zichitika kuposa mmene tikuganizira panopa. Chimwene wako azikhala kunoko. Ine ndizimuyang'anira. Chonde timutengere nkati chonde. Ukana ndimvera kundiletsa ine ndi chinthu choopsa kwambiri ngati ifa. Ndi chani chimene wapanga kwa ine? Panopa sindingathenso kukuthandiza. Kuyesera kundiletsa kwapangisa kuti ukhale mdani wanga. Ndi zoyipa chifukwa kuti sukhale ndi mphamvu zokwanira kuti uone ndi kukhala mfumu ine. Limene likhala tsogolo lako. Ulibe mgwirizano ndi uliwonse ndi banja la chifumu. Ngakhale milungu izakuyang'anira kumbali iweyo. Ngati uyesere kuzikakamiza wekha kukhala mfumu, ine nthawi zonse ndidzakhala ku chilungamo. Shut up. Olo zitakhala kuti ndifa. Ndikuti shut up. Ndi opusa kwambiri. Ndipo ufa ndi matenda amenewa.
Longer. Go through this pain. Please take me to Shata chonde chotsa moyo wanga chonde zaonjeza too much. chimwene chonde musalankhule za ifa chonde. Ayi sikuyenera kundisiya chonchine nanga ndikhala ndani ine? Ukufuna kundisiya ndekha mu dziko loyipa lino? Basi ukuyenera kukhala wamphamvu kwa ine chimwene. Longer. This pain. Please. Ndithandizeni kuti ndingofa. Ndithandizeni chonde Sungafe sukuyenera kufa chonde. chimwene wanga amene wagonapayo akuzunzika. Ali mululu upweteka kwambiri. Kodi tingokhala chete? chimwene wanga amene wagonapoyo kodi tingokhala chete kapena timulole amwalire munjira yake imeneyo? Ndikudziwa kuti zimenezi kuti zichitike chifukwa cha iweyo. Koma moyo wa chimwene wanga panopa tsopano uli m'manja mwako. Ndiye kaya amene ndili naye anatsanzika kuno kumapita ku Paris chifukwa cha iweyo. Panopa tsopano ndi nthawi yako timuthandize. Chonde ndine amene ndikanapangiridwa zinthu ngati zimenezi. Ineyo kwa ineyo ndinamupempha kuti apite ku Paris akapempha afumu kuti akusiye iweyo. Kukanakhala kuti ne mayi yako napita ku Paris ndekha. Chilichonse chimene chamuchitikira ameneyo chikanandichitikira ineyo. Chonde mwana wanga. Kodi uwalola mayi yako kuti afe? Uwalola? Chonde ngati nesu kanandilola kuti ndimwalire ndeno muthandize nyamata ameneyo. Amayi, nkhondo imeneyi ikumenya tsopano ndi milungu. Sindingalimbane ndi milungu ine. Moyo wanga ukhoza pa chiopsezo. Nditenge ineyo. Nditenge ine ndipite nawo ku nkhondo kumeneko. Nditenge ndipite nawo. Ndipite nawo. Pepa nsanga, sindingapange zimenezo.
Kodi ine ndilole zoyipa ngati zimene zichitika? Milungu ya m'mudzi mwathu. Kodi mwagona? Olemekezeka mfumu adera lino, landirani ulemu wanu. Kwini wanga ulemu. Onoku. Kwini wanga. Ndikufuna inuyo mukapereke uthenga wanga kwa munthu olengeza mauthenga. Mukamuze kuti akalengeze mudzi wonse kuti ine pamwambo wanga sindikufuna munthu wina aliyense adzaoneke okuya pamenepo. Zikadzachitika zimenezo ndidzagwiritsa ntchito mutu wa munthu ameneyo ngati sepe yanga yoyamba. Have I made myself clear? Kwini wanga ndipanga zimenezo monga mmene mwanenera. Undive bwinobwino. Ndikhulupirira kudziwa zotsatira za mistake imene ungapange. Ndikudziwa kwini. Lero ndi tsiku langa tsopano. Tsiku limene nanu simmaganizira kuti lingadzafike. Maganizo anu anali abodza. Amene nanu mumalankhula kuti Nkazi, komanso ndingoti Nkazi osakwanira ngati mmene nanu mmanditchulira ine kuti sindingalamule mudzi uno. Mulibe chisankho ngakhale milungu imadziwa kuti ine ndikuyenera kudzakhala mfumu tsiku lina lake, ndipo tsiku limenelo ndi leloli. Aliyense akudikira ine kuti ndionetsedwe ngati mfumu. Kodi mwakonzeka? Pompano pa nthawi imene mwambo umene ukachitike ndikakuzani dzina limene muzikanditchulira ine. Magadi. Amayi sakupezekaso. Ndeno wapita kutiko. Nyamata kumwalira pang'ono uyo. Oloma tipange bwanji kodi? Hey. Nchimwene wanga sangafe. Nchimwene wanga sangafe. Ndiye kaya amene naye pakali pano. Ndikuyenera kuchitapo kanthu ine koma. Chonde ama ndithandizeni timunyamule tipite naye ku nyumba kwa chata. Ndikufuna mwina ukamupempha kuti
amuchiritse mchimwene wanga tiyeni. Ndabwera kuno chifukwa cha nkhani ina yake. Uyu ndo ali kuti ndikufuna ndipite naye limodzi. Chonde. Mwana wanga alibe njira yothana ndi vuto lililonse. Tamuna niopa amene akumwalira ku nyumba kwanga. Zonse zachitika chifukwa anapita kukapempha mfumu kuti amusiye mwana wanga adzipita. Koma anakakumana kumeneko ndi cheta. Mwana wanga wachoka mmawa kwambiri. Ambuye milungu. Chabwino ndikufuna udziwe kuti tikuganiza kuti timupititsa amene kwa cheta kuti mwina akachotse matenda amenewa mofulumira. Cheta sangamumvere chisoni. Komanso pano pandonena kuti afuna akhale mfumu ya dera lino. Chani chachitika ndi chani kwa mfumu? Anapha mfumu dzulo. Ndipo Chata ananena kuti afumu ayikidwe tsiku lomwelo pasakhalenso mwambo ino lonse umene umatsatidwa pakwayika mfumu m'manda. Lero litsopano akuyenera kudzozedwa kukhala queen wa dera lino. Mwana wanga anayankhula zoyipa zimenezi. Panopa tsopano nthawi ichafika. Ndi chani chimene chingachitika kwa anthu athu tsopano? Nkazi kukhala pa mpando wa ufumu wa dera lino? Milungu ya dera lathu. Milungu ya dera lathu ndikuti kumene muliko. Ndikukhulupirira kuti sikuti mwagonayi koma muli m'maso. Ndi chani chikuchitika? Ndi chani chikuchitika kwenikweni? Filimu imeneyi ndi pati 7. Pakutsala mapati ena kuti filimu yonseyi ithe. Ndeno mapati amene atsalawo lowani pa YouTube. Downloadani pamenepo chifukwa chakuti filimuyi wiki yammawa pansikapo sibweranso chifukwa filimuyi yatuluka kale mapati onse mpaka nayatha. Mapati enawo ndanena kuti yang'anani pa YouTube. Kwa nonse amene filimu imeneyi mungayipeze pa YouTube, chimene mungapange ndi ichi: pangani subscribe. Pali batani lina lake lofira limene lili pansi pa video yanu imene mufuna ku downloadayo kapena imene mukuonerayo. Mudine batani limenelo lalembedwa kuti subscribe. Mukadina batani limenelo mukhoza kulemba comment yanu kuti ayigwe ndadina batani lija. Mukalemba choncho ndiye kuti ine uthenga umene undipeza ndidziwa kuti inuyo ndamene mwapanga zimenezo. Ndidziwa kuti inuyo ndamene mumafunira kampani ya Igwe Entertainment kuti ipite patsogolo. Komanso chinthu china sizikutanthauza kuti ndanena kuti pansika sindizibwera kapena kuti ndikuletsa mafilimu wa pa Burning Center. Ayi, sindanene choncho. Kaya ndino a Burning Center, kaya mapanga business yanji koma imakhudzana ndi mafilimuwa, palibe vuto. Downloadani pa YouTube. Mukadownloada filimu imeneyo ndi yanu. Mukhoza kumuyikira munthu wina aliyense, mukhoza kupanga business iliyonse imene mungafune. Filimuyo ndi yanu.
Umodzi kwani? Umodzi kwani? Umodzi kwazono. Ndakulandirani nonse leloli tsiku limene fumu yatsopano kuyenera kudzozedwa m'mudzi mwathu muno. Izi ndi zoyamba kuchitika, ndipo chilichonse chikuchitika panopa ndi zinthu zimene zinakhozedwa kale ndi milungu. Madazi yanga, anthu a m'mudzi mwathu, ngati milungu inalola zimene zikuti zichitike, ife ndi ndani kuti tikane zofuna za milungu? Kwini wanga, chionde imani patsogolo kuti mudzozedwe. Umodzi kwani? Kwani? Kwazono. Mphamvu zonse zinapatsidwa kwa ine ngati onoku wa dera lino. Ine
pamaso pa anthu am'mudzi mwa Umodzi ndikukupangani inu kukhala mfumu ya dera linolo. Cha, Umodzi kwenu. Umodzi kwenu. Umodzi